Aloha kākou. A ke nānā nei kākou i kēia puni uila, a ke haʻalele nei ka uila i kēia mau iho uila, ʻeā, ma o kēia uea ʻulaʻula, ʻo ia hoʻi ka ʻiʻo, a ua komo ʻo ia ma loko o kēia lālani ʻulaʻula, ʻo ia hoʻi ka ʻiʻo. A e hoʻi ana ka uila ma o kēia uea ʻeleʻele, ʻeā, no ka mea, aia ka mea ʻeleʻele i loko o ka lālani pulu, a ʻo ia nō ka mea ʻiʻo ʻole, a e hoʻi ana ʻo ia i ka iho uila pēlā. Akā, ʻaʻole pau, a ke ke hele nei a kēia a mea pulu i loko o kēia uea a i loko o ka lālani 53, a ke hele nei kēia mea ʻiʻo a i loko o ka mea ʻaoʻao 50. A loaʻa iaʻu kēia ʻōpuʻu kukui ʻōmaʻomaʻo, a e hoʻokomo ana wau i ka mea lōʻihi ma ka puka 50, ma kekahi o nā puka 50, a ʻo ka mea pōkole, aia ma ka a lālani 53, a laila, ke ʻike nei ʻoukou, ua pani ʻia ka puni uila, a no laila, ke holo nei ka uila, a ke māʻamaʻama nei kēlā ʻōpuʻu kukui. Inā wehe wau i kekahi o kēia mau puka, ʻeā, ua, ua wehe ʻia ka puni uila, a no laila, ʻaʻole holo ka uila, a laila, pio kēlā kukui. ʻEā, pēlā pū a kēia ʻaoʻao ʻulaʻula, inā, inā wehe wau i kēlā, e, e pio ana kēlā, kēlā kukui. Hiki nō, a mea ʻole ka, ka puka e, e hoʻokomo ai. Okay? No, no laila, um, ʻo ia ka puni uila. Um, akā, ʻo kekahi nīnau, pehea inā hoʻonui wau i ka uila? ʻEā? A no laila, ʻo ia ka manaʻo o ka haʻawina ʻē aʻe. Mahalo i ka hoʻolohe ʻana mai.